Welcome back, gol le pai te ho. Amasan, viewers ho jouse le ka subscriber ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Nei tosot jing uva, nei support jal uvin, subscriber 1000 val ana kipha thei tan. Na chung cheh uva kipa thu kahin seije. Mabana jong tu sanga hoijo le phajo a pan nin lahpeh jing uva, like, share nin bolpeh jing diuvin nabonchauvin kahin tem uve. Tunia jong thusim ngainom umtah ina seikhom kit diu ahin, abul a pat na achaichan geiya ana ngai cheh dingin ikitem uvin ahi. Tun, thudang sei talouvin, thusim a ana lut tau hite. Thinglhang kho khat na hin, sepai pang khat hi ana umin, ama chun ji jong aneiyin, cha khat jong anei lhonin, acha lhon chu numei ahin, ama hi sepai pang ahi jeh chun, dei bangin in a aum thei pon. Alunggot banga in a aum jing theilou vanga chun, aji le acha ding chu ahin gelkhoh thei lheh jengin, apanmun a konin, ngailutna neitah a chun alhalo ho chu aji le acha dinga chun lhaseh le ahin thot jin, hitichun khatvei komkom le bou phat chomkhat khat hi aji acha toh chun aumkhom ji uvin, akimu khat lheh jeng uvin ahile, akihom thonau chu asang lheh jengin ahi. Hitia akum akum a phat sot tahtah pi kimuto louva ahung kikhen ji phat uva chun, ajinu jong chu cha khat nei bep, nungah that jeng ahi nalai jeh chun, alungthim chu setna lamin ahin kai tan. Aji toh kum lhung keikei a akimuto louna hon jong ahung um phat na chun, chance lahnan ahin nei tan. Dongma ho ahin neiyin, hitichun pasal chom chom toh chun ahung chavai lele tan ahi. Ajipan la kineppi tah a, acha le inchen phatecha ana sem dinga, sum le pai ho jouse ama khut a akoilut ji chu aman kinopchipnan ana mang tan. Acha jong dei banga phatecha lekha simsah a, school phapha akoi ding tilou a chun, a inkote langkai a chun aha kiloi lheh jeng tan. Asopi ho chu apoimo nau tin changa chun sum le pai chun akithopi jin, ama insung lang jong don talou a chun hinkho ahin mang tan ahile, achanu hon jong chu nu le pa neilou chaga abang jeng tan ahi. Phat le ni ahung chalchal in, aji in acha khankho semna ding le inchen semna dinga sum le pai akholsah ho jouse chu amang chavai deh tan. Ajo jonan achanu jong chu ana dalha in, ji dang ana neisan tan ahi. Nikhat hi sepaipa jong inlang vil lhan ahung tan ahile, akho ahung lhun ahin, a in u chu agah ven ahile, ana lui dehduh jeng tan. Kot chabi ana kikam in, koimacha ana um pon ahile, hoilanga che u hiding a tin, lungdong thim tah a chun, ama jong anute in lam joh a chun aga che paipai in ahile, anute le a inkote dangdang ho chun ahin mumu uva chun athao anom lheh jengin, kipah tah a chun chibai ho ana bol uvin, nahung hitam boi tin, cha ho asempeh uvin hitichun, a inkote toh chun ahung kihoulim lim tauvin ahile, akipa thanop nau chu achom ta ngei jin, chanchin ho ahin seipeh phat uva chun, sepaipa jong alung ana behseh jengin, pasal ahi jeng vanga chun alha ase behseh in akap leu tan ahi. Anute chun ajinu umchan, ana khosah dan ho le in le lou don louva, acha jeng jong genthei ana thohsah dan ho chu abonchan keiyin ama koma chun ana seipeh tauvin ahile, ama chun apuna lheh jengin imacha la alona ji ahepon. Ahile heno, kachanu la hoilanga um ham atin ahile, huna, mela kache de ati chu o, hung vah tave ta atiuvin ahile, ama jong chun amu nom lheh jeng tan. Phat chomkhat jouva chun achanu jong chu ahung kile tan ahile, aman jong kotphunga kona aga vet le, agal a achanu hung chu amu phat na chun, lenthim tah ana phah tah jeh chun ama jong chu atha nom lheh jengin, hitichun ama jong polanga apotdoh in, achanu chu ana sang tan ahile, gal a pat a achanun jong apa ahin mumu a chun atha nom val jengin, akipa behseh jeh chun aka toh chun ahin del lut tho in, akikoi to lhonin hitichun apa jong chun achanu chu alungset behseh jeh chun akipa val jeh toh ahile ama jong chu alhisoh leuvin ahi. Hitichun phat chomkhat set chu amaho jong nomtah in aumkhom uvin, ama jong akile phat ahung lhin kit phat na chun adalhah a ache kit teitei chu ahung ngai kit tan ahile, aman jong anute henga chun, Henu, nao hi phatechan nanghon ana vekol uvin, ken jong gal a pat in kajo chan in lhalo ho apoimona a namanchah diuvin hin thot ji nange, atin. Hitichun ama jong akile kit tan ahi. Kum ijat ham jouva hin achanu jong ahung nungah tan, chule ama jong asepai pan chu ahung pension tan ahi. Hitichun ama jong lungmong lhamong a inlanga aum phat na chun, khatvei vei le achanu toh umkhom jongle jibei a hinkho aman chu thomhao akisa jin, chule acha dinga jong anu damna lai jongle achatvai tah phat na chun nu neilou banga aum tah jeh a chun anu mel a amu ding le alungmonpi ding tin jidang nei ding chu lung ahin gel tan. Hitichun aman jong jithah chu ahin nei tan ahile, jinei vangse mama khat toh hin ahung kicheng kha kit lhon tan. Ahinla amanu chu khankho hetah mi le ngailutna neitah mi ana hi in, achanu jong chu athisan a peng acha bangbang in agel in angailu lheh jengin, achanun jong hinkho chu athah beh in nom ahin sa lheh jeng tan ahi. Hitichun ajithah nu jong chun cha ni ahin pe in, ahinla achate ni chu numei gelgel ahi kit lhon in, aban la cha anei thei kit lhon tapon. Ajinu chungin vang lunghimona imacha anei pon, amavang achapa neilou chu agel jin ahile, ilungngaina ding le ithakhel ding umlou tin, alungneona chan le akisonlelna chan jong hi aum jin ahi. Thinglhang gam a genthei tah a khosa a itha hung lhahsam tengle ichapa neilou toh iji le icha hung genthei val inte tin aman jong khopi lang joh a kichou lut hen lang, bolthei khat kibol hen lang, business sumdon a neocha hijongle nagum tong talouvin, i pension lo ho hi aphachom dingin neocha cha thil kibol hen lang, kikhosa jo tale, iji jong atha ol jon tin, ichate ding jong makhan kho ding thil kigonpeh thei jonte tin lung ahin gel tan. Nikhat hi a inneipi toh akihou limlim lhon pet na hin aman jong athilgon ho chu aseipeh tan ahile, ipi khoh ding ham, nang insung mipa nahin, nangin phante tia nagon khat chu kin ibola kanel ding ham, nagon gon a i um tah hih diu ham, ahin ti phat na chun, nikhat chu apau jong chu khopi langa chun aga che tan, amun amol ho itobang em, neh le chah itobang a min ahol a, business itobang a abol em ti ho chu aga khol lele in aga ve lele tan ahile, amel het khat toh aga kimuto lhon in ahile, hoiya nache got ham, ipi kin a nahung ham tin ahin dong tan ahile, aman jong, ka umna gam hahsa kasah val jeh a chu umna ding um dem tia chenna ding ho ve a kahung hi chu o. Business neocha cha hijongle kibol hen lang, neh le chah holna hi kikhel hen lang, umna ho hi kikhel tale tia lunggel kanei tah jeh a chu avetlhah togom a kahung khol jin le ahi, ati phat a chun, akhatpa jong chun, achuti le apha e, olmo hih o sopi, umna ding atam e, amavang sum le pai nei jep angai jin, in mun lo ding hoi tahtah jong aumin, chule sum le pai neh le chah holna jong ikipei them ahile, thinglhanga genthei tah a chen sanga aphatna pha ahi, akimusoh jo e, icha inaote jong akivah jou jon. Sum le pai themkhat sumpi inei a, von ho them ijoh a, me ho them ijoh a, dukan them ibol a hijongle, kikivah jou mama ahi e. Sum themkhat nanei poule, abul kipatna ding chu imacha lungkham ding aumpoi. Hung teitei in, ken jong line nalahpeh nange ahin ti phat na chun, aman jong, apha lheh e sopi. Kihe matmat nahite, kei jong ka inkote gahetsah inge katin, kei jong akin thei lama hilang hi hung umdoh ding dan kahin ngaito ding ahi atin. Ama jong nini ho tobang agacham in ahung kile kit tan ahi. Hitichun amahon jong achennau khosunga chun chaona cha ho a-om uvin, phatecha ahung kihoulhah phat uva chun amaho jong chu hiche khosunga kipatna chun ahung potdoh tauvin ahi. Hitichun apau jong chun akihetpipa chu aphone in aman jong ahung kigotdoh tah dan ho thu chu ahetsah tan ahile, akhatpa jong chun, apha e, apha e sopi, lungkhamna ding imacha aumpoi. Amasan keiho in a hin hung lhung phot leu chun ahi jenge ahin ti phat na chun, amahon jong lungmong tah le kipah tah chun amaho in chu direct a chun ajon jeng tauvin, agalhun phat uva hin amaho jong chu khankho hetah, ngailutna neitah mi ana hi uvin, hitichun phatechan ana welcome uvin, kiphatlamna ding imacha aumpoi. Hilaiya naum sung uva hi na in bangbang uva nagel uva, lungmong tah a naum diu ahi o, atin. Apau chun amaho koma chun, hichan geiya neina boipiu hi kipa um val jenge atin. Ahinlah sopi, keiho hi sottah hilai muna hi kakhosah theilou diu ahin, aganna thei lama in lo ding, umna ding, kakisonlutna diu iholvah hon loule hung boi inte, ati phat a chun, hiche aloipa jong chun, e, akhoh poi, lungkham hih in, in lo ding chu atam e. Ina sei ma banga sum le pai themkhat nakigin pouva ahile, imacha lungkhamna ding aumpoi, ati phat a chun, aman jong, e, hiche langpang chu kei jong ichan ham a chun kigotna kanei nai, ati phat in, achutile lungmong tah in chomkhat um tadi phot utin, ngaito nau hite, atin. Hitichun amaho jong hiche aloipate in a chun chomkhat tadi chu akhosauvin aum tauvin ahi. Ni thum ni li jouva hin alhunna pau jong chun agelkhoh jeh uva chun aumna diu in le gam ahin holpi tan. Hitichun apau toh chun amani chu agavah lele lhonin, aloipa jong chun ahet hetna a chun apui lele in agadong lele lhon tan ahile, a-ong khatcha ana um thei tapon. In bahara ho jong min ana lo peh tah jeh chun, in bahara ga umna ding chu amu vahvah lhon tapon. Amanin jong jet le vei mi ho chu hoiya akimu dem, insan ahiloule gam chohna ding ti ho adong lele lhon tan ahile, ajet avei a mi ho chun maban langa khun cheche lhon le chun building in khat songli a kisa khat mu lhonin atin, ama koma khun gache lhonin lang gadong lhon le chun, mi bolthei tah, mi hausa tah ahin, ama khun nei inte ti kagingchai, nangnin jong che lhonin lang gadong patep lhon o, ahin ti phat uva chun amani jong chu agache lhon tan. Hiche mi hausapa toh chun agakimuto lhon tan ahile, hiche mi hausapa jong chun, ale, ipi nangaichat lhon hitam, ahin ti phat na chun, amanin jong, in bahara ga lo vahchalna thei kahol lhon le kamu jou lhon lou, min nang chun gam le in mun ho nei inte tia eihin seipeh jeh uva chu nakoma kahung lhon ahi, ati lhonin ahile, hichepa chun kijan ana sa lheh jengin, pha ana sa lheh jengin, koi khat toh in bahara hol, umna ding hol um dem tia kana vet lheh jeng ahin, lungkham lhon hih in, ken in ong phatah khat kanei nai, hiche lai chu nalo diu ahi jenge, nalut pai jeng thei u ahi, amavang lhakhat a 2000 napeh u ngai ding ahi, ahin ti phat na chun, amanin jong, akhoh poi, pe nauvinge, apha jenge, ahile hoilai ham, neihetsah uvin lang, neigamusah un, keiho jong agenthei lama kisonlut ding kanom uve, ati lhon tan ahile, ama jong chun, achutile hungin gaveute tin, a car a chun atoulut sah lhonin, apui lhon tan, in mun chu agave tauvin ahile, amun chu gamla thim tah hi ana hin, amavang in chu apha in akitup chat jengin ahi. Hitichun, amaho jong asung ve dinga chun chabi chu ahong uvin alut tauvin ahile, insung chu athang dehduh in achop dehduh jengin ahile, amanin jong, hibanga in pha hi, ijatile, insung hi hiti pol jeng ahitam tin, alunghon adongin, aneipa koma chun amanin jong, hiche in hi nasah nasot tam, ijatile hibang sea hi asung hi nen jeng ham tin, adong lhon tan ahile, aman jong, henge, kasahna hi kum 15 lam ache tai. Agagamlhat thim jeh ahin, koiman ana lo nom jipon, hiche jeh a chu asung hi akilo khah lou jeh a hiti net ahi. Imacha aboina ding aumpoi, lungneo lhon hin, nalo mong mong diu le kin kasuhtheng ding, kasuhtheng jou phat le nalo diu ahi, atin. Hitichun amaho jong, aman jong ana suhtheng a chujou phat le kisonlut dinga chun ahung kihoulhauvin, ahung kile tauvin ahi. Ajing mama a chun in neipan jong in suhtheng ho hi agoiyin, hitichun insung chu phatechan asuhtheng sah in, anilhah a chun in chu kasuhtheng tai, nalo thei u hitai, tin ahin hetsah phat na chun, ajing kit na chun amaho jong akisonlut paipai tauvin ahi. Thinglhanga lhong in a cheng, khopi lah a khosa khalou, ahiloule in noma cheng khalou nalana chu achate chun nom asa thei lheh jeng uvin, anom val jenge hepa, atiuvin, hitichun amaho jong hiche lai mun a chun ahung khosa tauvin, aneopen teni chu school akaisah uvin, anu chun bazar sung langa chun meiho hi mun chom choma konin agala son jin bazar a chun ajoh jin, ama hin dukan neocha khat mun khat a hin lha a fee pe in dukan angah in, achanu nungah nu hin aneo teni chu school che phat tengle school mun chanin agathah jin, sun le in ho angah jin, ahung kile lhon ding phat le agapui kit jin, hitichun ahung kitho toh chet tauvin ahile, lhakhat lhani sunga chun kimanchah dan ho chu ahin hethem tauvin, sum le pai jong themkhat khat ahin lalut pai ngal uvin, hitichun khosah dan chu pha asauvin nom ahin sa lheh jeng tauvin ahi. Hiche lai muna aum uva kipat a lha nga lha gup jou, amahon jong khosah dan ho ahin het uva, nom ahin sah uva, lungmong tah a hinkho aman lai tah uva chun, agel phah lou beh u thil hi a insung uva hin ahung lhung tan. Anungah nu hi jingkah matah tah a thouva, cha oma bu le me hon ahi jeh chun, ama jong hi jingkah khat jong chu angai in, cha ho oma bu le me ho hon ding tin matah in ahung kithoudoh in, ama jong bathroom langa chun amasapen in ha ho gakinot a, mai ho gakiphet ding tin bathroom a chun agachen ahile, a Colgate, a brush ho chu abom a umlouvin, anoi lhong lah a chun ana thang jeng jong jengin ahile, aman jong jan hi aphatecha abom a kikoi a, iti dan a Colgate ho brush ho hi anoi lah a ana kithe cheh jeng jong jeng ahi doh tin, serious behseh louva chun aman jong aladoh kit in, akoina a chun abon in akoi khom kit in, aman jong ha ho chu akinot in, mai ho chu akiphet in, akiphet jouvin kitchen langa chun ahung phei kit in, cha ho chu om ding tin ahung phei in ahile, kong le lheng ho ahiloule bel ho ipi ipi ho chu ana thang jeng jong jengin ahile, aman jong ipi ti hi a, jan a la hui la imacha la nung louva, ling la kihot louva, iti le thil kikoi ho hi achamcham a hitia hi kile lha thang jeng jong ahi deh o tin, lungdong tah le datmo tah a chun abanban in phatechan akoi pha kit in, dining table a chair kikoi ho jong chu athalthal in ana um jengin ahile, adatmo mama jengin aman jong hiche jouse jong chu phatechan atung pha kit in, Aman jong cha ho chu aom ding chu akiom in, aom in jou phat na hin, anute, anaote ho jouse chu akaithouvin, anu le apa, anaote ni ahung kithodoh gam phat uva chun, amahon jong cha le neh thei chu ahin donkhom uvin, ahin nekhom tauvin ahile, anungah nu jong hin anu le apa koma chun, Henu, hepa, janlhah a chu hoi nunga ham, ling kihotna ham, tin adong tan ahile, Imacha kahe phan hih ve boinu, napa le kei jong ka imut hon jong anom in, atin. Ama jong chu ana imut nop lheh jeh chun la imacha ahepon. Koiman ihet lou vang uva hi, janlhah a imut nop lai tah uva hi ling kihot dan ahi. Tujingkah katho le, kong le lheng ho, khon ho, ima ho ana thang jeng jung jing, touna ho jong athal thal a ana um jing, Colgate le brush ho jong akikoina akipatna ana kileh lha uva thang jeng jung jing, aboncha kalo tup ma, insung ho jong kana koi phat soh kei ahitai, ahin ti phat na chun anu le apan jong kidang tah a chu imacha chu la akihe phapon. Imut nop lai tah uva chu hoi nunga ahilouleh ling kihot tou khat chu ba hi ve to, atiuvin, amahon jong imachan jong chun agel sao deh pouvin. Hiti chun an neh jou phat na chun anu le apa jong atohna mun hon a bazar lang chu ajon kit hon tan. Amani chedoh jouva hin aman jong anaote ni chu abag ho le atiffin hon tui ho ijakai chu agontoh chatpeh in, aman jong anaote ni chu school a agathah doh in, agathah jou phat in ama jong achangin in langa ahung kile kit tan ahi. A in u agale lhun phat na chun kot ahong in, ama jong insunga chun agalut tan ahile, a chair ho chu akhup athal in ana um kit tan ahile, ama chun lungdong tah chun, iti dan hi a, touna ho hi ipi lom lom in hitia hi asuhlhuh ji hi a, tin lungdong tah chun akoi pha kit in, bol ding bon umlou tin ama jong chu a room langa chun akal touvin, imut de tin ama jong chu aga imu in, a imut nop lai tah hin mang khat anei jin, amang a chun a in kom uva touna kidonna a chun achangin ana touvin, hitia achanga ana tou pet a chun tehse numei kongkon khat hin tenggol ahin kiphuh in, aheng lang chu ahin jon in ahile, aman jong amu mu a chun, hung tou vo hepi, atin, atouna koma chun atousah in ahile, hiche tehsepi chun, Boinu, hilai na umna hi nom nasah hinam, ahin tin ahile, aman jong, henge hepi, anom nai, atin ahile, hiche tehsepi jong chun, hiche lai gam le mun hi keiho umna, keiho a ahin, masangin jong mi ahung umin, keihon kanodoh u ahi. Tua jong nangho nahung lut kit u hi, ka inkote alung oi pouve. Hiche jeh a chu na otdoh diuva thu hetsah a kahung ahi, ahin tin ahile, aman jong, kahethem mo ne e hepi, ipi ti dan a ong, tin aga kihei in aga ven ahile, akoma tou hiche tehsepi chu ana um tapon ahi. Hitia asuhna jong kihelouva, khatvei thutna akoma tou tehsepi chu aum talou phat na chun ama jong chu akingin, atijan, alungdongin, ahung pengin ahile, ahung khang tan. Ahung khahdoh phat na chun ati jong ajan, alung jong adongin, lungdong tah le tija tah a amang chu angaito to a agelgel lai tah a chun, in noi lang, kitchen langa chun lunghang tah a akitom um banga khun, thil keu lo keu ho chu tol lah a chun ahung kisep lha lah lah in, ahung ging lah lah tan ahile, kei tailou, koima dang lah in a aum pon, koi ahidem tin ama jong chu tija tah in, kicha tah a chun a room a chun thipbeh chan aum tan. Hainem theilou a chun, haithe thu pum a chun thil gin ho chu angailha tan ahile, a in noi lang u, kitchen langa kipat a chun mi kina um bang tah a khun, khatvei le ging jap, khatvei le mang hiu hiu a khun, ogin hi ahung kija tan ahile, ama jong akicha cheh cheh tan, ati aja cheh cheh tan. Thom gin chu la ana sa cheh cheh jengin, ama jong tija sasa chun, ipi ahi dem, koi ahi ta dem tin, kangkang in a room a kona chun ahung doh in, in noi lang step ma chun kangkang in ahung suh in, aman jong aven ahile, abang le lheng ho, abang le kong ho po chu ahung kisep doh jin ahile, ama jong chu aking jap jap jengin, akichatna atijat lheh jeng vang a chun, ipi ahi dem tin ama jong chun vet tei ding mu tei ding chu ago in, aman jong thil hung kipai dohna lang chu aga ve jin ahile, amu pha jep jep ji pon. Hiche phat a chun ama jong chu kicha pum pum a chun kangkang in akum lha in ache phei phei tan ahile, ogin chu a bathroom lang uva chun akija kit tan. Aman jong ulphul le lut pum a chun anai phei phei in ahile, a bathroom sung uva chun mi hi aso malmul jengin, ipi asei u ham ti jong acheng a mumal jong akihe thei pon. Ama jong chun kidangsa tah le tija tah a chun kangkang in aga nai phei phei in, bathroom kot aga phah phat a chun kicha pum pum a chun akot chu aga son hong in ahile, amanga amu tehsapi chu aga mu tan ahile, ama jong akingval jengin anung lhuh in, tija tah le kicha tah chun thi pen in apeng in, kipal lhu lhem lhum a chun ama jong ahung jam tan. Kotpi lang chu thidol in ahin del tho in, polang a chun ahung chom doh pai pai in, akichat a atijat behseh phat a chun aka toh apen athun, hiti chun lampi lang a chun ahung lhai peh peh in, anaote school kaina lam a chun aga jam lut pai pai tan ahi. Ama jong school lang aga lhun phat na chun avel a mi um ho le oja ho khat le ni chun ana mu uvin ahile, amahon jong tija tah le kicha tah a ulphul le lutna haithe thu a ahung lhai lut jeng chu adatmo uvin, ipi nati ham boi tin adong uvin ahile, aman jong athilto ho le in a achanga aum a athilmu ho jouse chu aseipeh tan ahile, amaho jong alung u adong lheh jengin, abang chun atahsan pouvin, khenkhat chun atijatpi lheh jeng un ahi. Hiti chun school a oja ho chun, achuti le boi, nachangin kile kit da jeng tan, chapang ho jong kikhen vah diu ahitan, nangin jong chomkhat ngah le chun amaho jong hung kikhen pai tauvin tin, nangho changseh nache ngam lou uva, nache nom lou jong leu, napate komin nahung thah nauvinge atiuvin. Hiti chun ama jong kinungle talouva chun anaote chu akikhen diu angah pai pai in, akikhen phat uvin, amidamnu chun agari a chun aucha thum uva chun atou lutsah in, adukan u apate kom lang joh a aga thah tan ahi. Apate kom aga lhun phat uva chun amidamnu jong chun, kei jong gakile pai pai tange o atin, amidamnu jong chu akile pai pai kit tan ahi. Apa chun, iti dan a hahsa sasa chu hilanga hi nahung kivel khoh khoh u ham, nana che pai pai jing thei lou u ham tin ahin sei tan ahile, achanun jong suna in a achanga aum petna athilto ho jouse chu apa koma chun aseipeh tan ahile, apa jong chu lungdong tah le datmo tah a chun achanu chu ahin ven. Kidangsana chu ahile boi, nang nakisuhkhah lou hinam tin ahin dongin ahile, aman jong, henge hepa, ima vang kati sampoi, ama vang kakichatna katijat val phat a chun kajam tan ahile, kajamna lamin kakisep lhu kha in, kakhup vang neokhat kakita koh e, atin. Hiti chun apan jong, nanu jong hung vah tante, chomkhat ga ngah u hitin, ama hung hung le thakhat in che khom taute, atin. Hiti chun phat chomkhat jouva chun anu jong chu bazar langa kona chun ahung kile tan. Amaho jong akimuto to uvin, thakhat a chun in lama ahung kile khom tauvin ahi. Amaho jong Lunghing dehduh puma chun in lam chu ajon jon tauvin ahile, in aga phah diu kona hin gal a pat in aga ve uvin, in ga lut ding chu akikhoto lheh jeng un ahi. Hitia amaho jong chomkhat lampi a adin uva, in lamkai chu avet avet laitah uva chun, achanu, anungah nu mama chun, in chunglang window a kipat a numei chapang khat, meldang dehduh khat in ahin vet u chu aga galmu tan ahile, aman jong anu le apate koma chun kicha tah a chun, o kithing puma chun, window panga ding khu koi ham, hepa ga ven tin, anu le apa koma chun aseijin, ako toh athon ahile, amanin jong akin thei lama chun kihei in, window lang chu ave lhon in ahile, koimacha amu kit lhon pon. Hiche numei chapang dang dehduh amu nu jong chu amang kit tan ahi. Hitichun anu le apan jong, namitlha maimai hinte, koimacha aumpoi. Kichatchat angai tapoi, keini jong ka um lhon tan. Lungmong selin umin, hungin lut ute tin, amaho jong chun in lam chu ahin nailut tauvin, kidang tah khat chu anungah nu chu akichat jeh a kot jong khah man louva hung jam paipai ana hin, kot chu ana kikhah tup chet in, chabi vang ana kikam pon. Anu le apa chu chutitah in tijatna, kichatna anei behseh lhon pon. Apau chun kot chu aga hongin, hitichun amaho jong insunga chun aga lut tauvin ahile, suna achanu uvin asei a, thil kipai thang jing jong ati ho jong chu khatcha cha mu ding aum kit pon. Aumna ding dol cheh in thil ho chu kitup chet chet in, masanga bangin aum kit tho ngal in ahile, anu le apan jong, nao hin insunga jucha ho apo thethu ji ho pou hi akichat mana hi ajat jat asei hinte tin agel lhon in, hitichun thu tamtah jong chu sei louvin, gilkel jong aum tai, akin thei lamin bu hin hon in lang, nang nungah boi, kichatna ding imacha aumpoi, nanaote ni jong gilkel lhon tante, nangin bu hin hon in lang, keiho hung kisutheng uving katin, keiho kakijo phat leu, nang kisil kit nante, atiuvin, hitichun amaho jong naocha teni toh chun anu chauvin, apa chauvin aga kisil khom uvin, akisil jou phat uvin amaho jong ahung kikhel doh uvin, apan jong, tun boi, nang ga kisil tan, nanun me chu ana ve tante, atin. Hitichun avon khel diu ho chu akichoi in, bathroom langa chun aga che tan ahile, bathroom kot aga hon a ahile, bathroom sunga chun samjang thang dehduh in, bathroom sunga chun melse tah a chun dimset in ana um in ahile, ama jong chu tija tah a chun thipen in ahung peng in, anu le apa chu ahin sam in, kitchen langa chun ama jong ahung jamlut kit tan ahile, anu le apan jong, ipi namu ham, ipi nati ham, ati lhon in ahile, bathroom a khu ipi um ham, kati aja vale, ahin ti phat na chun, anun jong, ipi um ahi jo ong, imacha bon um louva, ipi namu a, namu kichat chat na namu penpen ji ham, atin ahile, aman jong, ahipoi henu, asunga sam tabang dimset in ana um e, ahin tin ahile, anu le apan jong, hoiche ham, gaveu te, chin, keini jong hung hon inge, tin athum uvin, bathroom langa chun aga che tauvin, asung chu aga veuvin ahile, imacha ana um pon ahi. Hitia imacha ana um lou phat na chun, anu le apa jong chun adaichat vei lhon dan in agel lhon in, nangnu hi khalah hih ta o, hiti hin nei dai lhon in lang, nei lhemcha vei vei lhon hih tang, atin ahile, ama chun, ahipoi hepa, henu, kamu mong mong e, tua chu um kit talou, kei kache a chu kamu mong mong ahi, atin, apan jong, chutia nakichat behseh le, nanu chu hin kingasah jeng tang, atin. Hitichun, anu jong chun akisil sung chu ahin ngah in, akijo fel lhon phat na chun amahon jong nilhah an chu ahin nekhom tauvin, a an neh pet uva hin anungah nu chun, "Hepa, henu, kei vang kati aja val jeng tai, kachangin jong ka um ngam mong mong tapoi. Ole, kasei ho hi natahsan lhon lou khat ham?" atin. "Tujan jong kanaote ho seh seh toh kageh ngam poi, ibonchauvin geh khom u hite," atin ahile, anu le apan jong, "Henge, henge, igeh khom na hi diu. Kicha cha tahih in, nanu jong um, kei jong kaum him em. Thil neocha cha ho pou gel a kicha cha ding ahipoi. Numei hijongle hin hangsan dom ding ahi, meisan val ding ahipoi," tin ale pho jo lhonin, "Ipi hile, sei sei angai tapoi, lungmong tah in an chu kineh phot in," atin. Aneo teni chu la chapang cha cha, ngol thit thet ahi lhon nalai jeh a chun, imacha khosuh khosah jong ahe lhon pon. Akichip lhon toh, a an neh pum lhon a chun, akidai dai lhonin, abang le akisukap ji lhonin ahile, apa chun, "Phatechan, thibeh beh in an ne lhon ta boi, kinah ji lou ding chu," tin aphoh in ahil in, adang achah jeh chun, apau jong chu, "Kadang achah e, tui ga don inge," tin filter lang chu aga jon phei in ahile, inchung lang jotna step a chun numei chapang khat dang deh duh aga kaldoh got chat lai chu aga mun ahile, aman jong chomkhat chu aga ve den in ahile, inchung langa chun hiche numei chapang nu chu alhum mang tan. Aman jong amit tah a ahin mu phat na chun, achanu thusei ho chu ahin geldoh in, hiche vang hi thil dihlou khat aum tai ti chu ahin he tan. Ahinla, athilmu chu aji le achate chu koimacha ahetsah pon ahi. An neh jou phat na chun, aman jong a inneipi koma chun guhthim cha hin akihoulimpi in, "Ahipoi, thil umdan hi kavet vet le, nao akichat chat ji jong hi ajou abol thu hi ponte, hiche in a hin thil dihlou khat aum e ti ken jong kahe thei e. Ipi chu hijongle, mo kichat hih in lang, chapang ho joh hi akichat uva atijat diu joh hi einin joh haven a iven lhon angai e. Ipi hile, ken jong phatechan insunga hi ipi um a, adihlou ipi um ham ti ho jouse phatechan hin khol ing katin, aphatmo a dalhah angai a hijongle, eihon jong mun chomkhat kihol kit u hitin, hiche lai mun hi idalhah leu ahi jenge. Ipi pi hile, chapang ho hi inchung langa hin soldoh da ta din lang, phatechan innoi langa hin lekha ho ana simpi in lang, khatvei kei inchung langa kakaldoh ing katin, phatechan gave lele inge," atin. Hiti chun apau jong chun inchung lang kaltouna a step ma gapil jap ma mi khat ana mu jeh chun, aguh a koi um khat tou ham ti chun aman jong aga kaltouvin inchung lang ho chu aga check lele in ahile, achate gihna room ho le aning a kah lah ho chu phatecha aga khol lele a, aga vet lele vang a chun koimacha aga mu pon, imacha ana um pon ahi. Hiti chun imacha um talou phat na chun ama jong chu innoi langa chun ahung kile suh got tan ahile, achanun in alhun diu kona window a ho koi um ham tia ako a asei chu alunga ahung kilangin, ama jong aga kinunghei in window lang chu aga ven ahile, a window kot khah u chu glass ahi jeh chun light in akho le polang ho jong akimu thei jin. Hiti chun aman jong window glass lang chu ave ve in, achanu thusei chu alunga ngaito puma chun chomkhat chu ading den in ahile, hitia ama jong kingaito a window lang avet vet pet na chun mel dang deh duh khat hi hiche window pam lama kipat na chun glass panga chun ahung dah jap in, alhumlut pai kit tan ahile, ama jong chu agel lou lamtah aga amu jap jeng chu akingval jengin, pasal ahi vanga chun ati aja lheh jengin, hitichun aman jong kidang asah behseh jeh chun ama jong aga che naijin, window chu kangchan aga hongin, anoi lang chu aven ahile, asan thim toh, chot ding imacha umlou toh, koimacha um kit lou toh chun ahile, alung adong mama jengin, ama jong akicha lheh jengin ahi. Ahinla, mipa pen ahi jeh chun, achate pasal koimacha umlou toh, numei ngen ahiu toh chun ahile, lunglen chu akiput in aman jong imacha hephalou banga khun, side slip ho po chu ahin samsuh velin, lungmong tah dan a chun, in noi langa chun ahung kumsuh tan ahile, achate le a inneipi jong lekha ho ana kihil khom uvin, hitichun ana so lah lah uvin, aman jong tuni lha a mama le papa koma geh nom nom tin achate chu aga dai in ahile, aneo teni chun, "Kei, kei," atin. Anungah nu jong chun, "Kei jong," atin, hitichun toh le tah a chun amaho jong chu anui khom uvin. Apau jong chun, "Ole, ole, tuni lha ibonchauva igeh khom diu chu," atin, hitichun amani room a chun achate ho jouse jong chu geh dinga chun asei lhonin, anungah nu koma chun, "Boinu, nangin lupna ho gapha tup in lang, nanaote ho hi ana luppi vah jeng o, jingkah le vaigei khauvinte," atin, hitichun anu toh chun amani chu akihoulim lhonin, anu jong chun apau koma chun, "Ale, ipi kiti le nati hitam, hiche in a hi ipi um mong mong ham, naga che touva chu imacha naga mu lou ham?" atin ahile, aman jong, "Ipi hile, lunglen le hangsan tah a numei hijongle chun na um ding kadei je, thil umdan vang hi apha in kahepoi. Inchung lang ho jong chu phatechan kaga ven, insung in vang imacha aumpoi. Amavang kahung kile suh kona chun window panga hin mi khat ahung dah jap in, ken jong datmo tah a kaga nailut a, window kot kahon a, apam lang ho kavet lele vanga chun koimacha kaga mupoi," tia apauvin jong ahin sei phat na chun, anu jong chu ati aja lheh jengin, ale, kidang sana chu akoimacha la um deh louva, a ipi chu hiding hitam atin adongin ahile, ama jong chun, "Mihem hiponte, mihem chu hile, hiche lai banga hi um theilou ding ahi, um nama jongle kaga mu ding ahi. Tua chu second 2 second 3 kah a mangpai jeng ahin, thil umdan vang hi kagel ahile, hiche lai mun hi mun phalou hinte, lhagao gilou engse, thilha umna hile akilom e, mabana hi ipi ito diu ham jong kisei theilou ahi, ipi chu hile, mo kichat dih hih inlang, aphat louva, akhoh cheh cheh a, thil dihlou ahung um ahile, eihon jong idalhah diu ahi jenge, ipi hile, nang jong mo kichat louvin, lungmong selin, nachate ho galuppi jengin, keiman ima jouse hin chinfel nange, ipi um ham ti ho jong phatechan keiman hin kholing katin, ima jouse keiman hin sutup nang kate, nang lungmong selin um inlang, nachate ho hi ana luppi jengin, kei chomkhat hung tou nalai inge, atin, hitichun a inneipi jong chu achate toh ana lumkhom dingin room langa chun asol lut tan. Aman jong cha ho po chu akiom in, achangseh a chun ama pasal umsun ahi toh ahile, kicha jongle lampi dang um deh lou jeh chun, ama chun ipi mong mong ham tin hetna nom nei a chun, chomkhat chu achang a chun gil le sa ho chu angailha in achang tan ahi. Hitichun chadon koma chun gil le gao ho chu um jeng am tin, koldo khencha chun aum in ahile, phat chomkhat set anga jou nungin jong imacha gil le sa akija pon ahile, ama jong chu jan ahung sot cheh cheh phat na chun a imut jong asoh diu diu tan. Achadonna khon chu table chunga chun akoi in, long bench a chun ama jong aga kijam lhan ahile, long bench a chun aga kijam lhan ahile, chomkhat jouva hin inchung lang kaltouna step a kona chun mi khat kino thim tah a, poh thengthung a hung kumsuh banga hin ahin ja tan ahile, ama jong chu aking lheh jengin, tijat a chun gangchal in akithoudoh in, akihei jin aga ven ahile, chubang sea mi hung kumsuh poh thethu pi chu koimacha amu kit pon ahi. Hitia koimacha mu ding aumlou phat na chun kidang asa lheh jengin, pasal ahi jeng vanga chun ama jong akicha lheh jengin ahi. Ahinla, aji achate ho akichat val ding leu agenthei diu anop lou jeh chun, ama jong kipasal sah tah chun aumin, kicha jongle kicha lou bangin athoh tuntun in, ajet avei, aning akah lah ho chu akihei lele in, ave lele jeng tan ahile, table chunga achadonna khon akoi chu achamcham a chun ahung kitol in, abang le akile tol in, hiti chun abang le akipei ji in, hiti chun khon chu asuh atungin achat lele jeng tan ahile, ama jong akoimacha la umlouva, khon hitia acha lele jeng chu atija lheh jengin, iti thom gin ho chu aji achate chun he hen lang hile, akichat diu dan ho le agenthei diu dan ho chu agelin, vangphat umtah a chun amaho chu a imut u anom lheh jengin imacha ahepha pouvin ahi. Jan ahung sot cheh cheh phat in ama jong alal lheh jeng tan, ahinla insunga hitia git le gao kidang tahtah ho aum jeh chun, ama jong imu theilouva chun genthei tah chun hahsa sasan, tija pumpum a chun imumo hel a chun aum tan ahile, insung hihen lang, polang hijongle, ginjat chom chom ho chu aja peh tan. Polanga pat a chun mi kihoulim gin hi ahung kija tan ahile, aman jong datmo tah le kidangsa tah a chun window a pat a chun aga dahdoh in, aman jong polang chu aga ven ahile, alampi langva kipat a chun mi ijat ham hi ahung kijot phei uvin, a inmai uva laivah toh thim kichin lah ho chu ahin hopa uvin, koi hi dija tin aman jong phatechan aven ahile, amel u le agong u jong akihechen thei pon. Abonchauva chun avom ngin in akitom uvin, ahung phei dan u le acha dan u chu agang lheh jeng uvin, toltong khalouva alen tho abang jeng uvin, hiti chun a in pangpang u chu ahin ho uvin, a in tom lang uva chun achelha paipai tauvin ahi. Ama jong tija tah le lungdong tah a chun angaito in, mi hile hitobanga chu ganglou ding, chule toltong khalouva mi chu ache theilou ding chu agelin, thilha ho ahi ding chu ahet phat a chun ama jong akicha cheh cheh jeng tan. Hitobang lomlom a thil ato jeng phat a chun melse asa lheh jeng tan. Aman jong thil umdan vang hi kikholkhol hen lang, kiboipipi hen lang hile, ajole ichungin jong boina hung lhung khante, khohse cheh cheh inte ati phat a chun, imut soh hih beh jongle lupna langa chu che a, imut thei le mut a, imut mo jongle toukhovah jeng ding chu agel tan. Hiti chun ama jong room a chun agalut in, akimut lhah khat tou le tin, pon chu akisil in kilhim ding agon ahile, alungthim chu ahing gehguh jengin, abang le thil ho po chu ahung kilelha jin, king japjap a chun ama jong imut jijang jong aum thei tapon. Alupnau chunga chun ama jong imu theilouvin thipbeh chan akitung thim beh tan ahile, inchung lang kaltouna step a chun kangkanga mi ga kaltou banga khun kengkhu gin hi ahung kija kit tan ahile, aman jong tija tah a chun alai chu akilahdoh in, kangcha chun a room kot uva kipat a chun step lang chu aga ven ahile, tehse khat hi kangkang a chun step a chun ana kaltouvin, asam chu abang leh jengin, asauvin aki-o thethu jengin ahi. Hiti chun kicha pumpum a chun aman jong imacha upoh ngam louva chun aummun a kona chun aveven ahile, inchung langa achanu room langa chun agalut paipai tan ahile, ama jong akichat lheh jeng vanga chun alung jong adongin, midang himhim la maljin jong aneilou ahijeh chun, lungdong tah chun aman jong mihem tah bangbanga kichen tah a amu ahijeh chun, tija tah le lungdong tah chun ama jong step a chun kangkangin agakal touvin, achanu room a chun agalut in, aman jong asung lah ho chu agave lele tan ahile, koimacha ana umpon ahi. Hitichun ama jong chun adatmo lheh jengin, langkhat a chun ahung potdoh kit in, langkhat room a insung thil kikoina langkai jong chu phatechan agaven ahile, hiche tehsepi ding dan chu amudoh kit ta mongmong pon, koimacha chu ana um tapon ahile, ama jong tija tah a chun kicha tah in, innoi langa chun ahung kumsuh kit in, innoi lang ahung lhun le, ajet avei a thil ho chu hung kikheu poh lah lah a, abang le thil ho hung kilehla a, abang le window ho po chu hung kibeng a, ginjat chom chom chu achoh a hung choh lhah a, ling kihot ahung vah jeng phat na chun, ama jong adinmun a chun akivel lele in, alung avai leu tan. Hitichun adinmun a kona chun ama jong akilehlu in, aluchang ho chu pohkeh go banga khun hanan in ahung na tan ahile, aman jong aluchang ho chu akisip in, hapen in ahung peng tan. Akol sunga chun thu kisei banga khun mumal jong kihelouvin mi eu gin ho hi akijaja jeng tan ahile, ama chu thipen in apengin, koi nahiu ham, ipi nadei u ham, ipi nangaichat uva hitia hi neisuhgenthei jeng u ham, tin ama jong chu akisen toh apen toh atho tan ahile, aji le achate jong chu thom gin ho chu ahung nasat val phat na chun ahung kingkhang tauvin, achate ni, aneo teni chu ahung khah khah hon a chun ahung kap hon tan ahile, aman jong achate le ajite o ajah phat na chun akithoudoh in room langa chun agalhai lut in ahile, a inneipi le achanu nungah nu, amani jong chu ahung khah khah hon a chun ana tija lheh jeng hon in, ama apen a akisen gin ho chu ana jah hon jeh chun, ipi ti nahim, ipi lhung a ham, ipi namu ham, tin amani jong chun haithe thu a chun apau chu adong hon tan ahile, achate ni akah hon toh ahile chun amaho jong chu aul lah lah jeng tauvin, hitia amaho jong aso lah lah uva, agit lah lah phat uva chun, git le gao jat chom chom thil um ho jong chu hut khat in ahung thipchat kit tan ahi. Hitichun aman jong aji le achanu nungah nu koma chun, imacha katipoi, kaphanai, imacha umpoi, atin, hitichun aman jong pung chu agah ven ahile, pung 3 le akeh lam ana hi phat na chun, khovah ding kon jong ahitan, eiho jong tujingkah hi kimapat u hitin, an ho kihon vah u hitin, ichena diu aume, tin aji le achate koma chun aseijin, hitichun amaho jong chu abonchauvin room a kipat a chun ahung potdoh tauvin, hitia amaho jong ahung so letlut uva, ahung ul letlut phat uva chun, git le gao ho jong chu athipchat tan ahi. Hitichun amahon jong cha ho chu akiom uvin, adon khom uvin, chule an ho jong akihon paipai ngal uvin, phat chomkhat jouva hin kho jong ahung vah lha paipai tan ahi. Khovah phat na chun apau jong chun amaho koma chun thu tamtah asei nom pon, kisa loi loi uvin atin, hitichun akin thei lama chun an ho akineh doh uvin, amaho jong akin thei banga chun khosung langa chun ahung phei tauvin, adukan bolnau lang chu ahin jon uvin, alhun phat uva chun apauvin jong adukan bolnau gam le in neipa koma chun thil umchan ho le athilto ho jouse le a in mun uva thil lhung ho jouse chu aseipeh tan ahile, amaho chun sotna pat a kana gelgel jing khat ahi. Ajeh chu nanghon imacha boina nato lou pou leu tia, ken jong imacha kana sei ji lou ahin. Doh ding jong kichatna nei khauvin nate kati jeh a chu, imacha ase nato lou pou leu tia, imacha hi ken jong kana sei kha lou ahin. Sotna pat a koimachan hiche lai gam khu alo nom lou ahi. Ajeh chu amun le aleiset khu thilha ho chenna, thilha umna ahi jeh a chu, agam neipa jong hin hena sasa a, asum du man a hitia hi ahekha lou ho hi ana lhep ji a, ana losah ji ahin. Masangin jong kana het lou jeh uvin, ka inkoteu khat in jong ana lo uvin, phat chomkhat ana um uvin, amaho jong ana potdoh pai tauve. Hichea kipat a chun ken jong thil umdan kana hethem tan. Ahinla, ina kihetto masat lou u toh, nangho ma kavet le, lungmong sel a, kipah tah a, thanom tah a nakhosah theina ana jeh uva chu, aboi lou hinante kati a, ken jong imacha kana sei kha lou ahi. Akhoh lheh jenge, ina kihet vah u chu hile, nalo masang uva chu kana seipeh ding ahin. Tunla, aphat na kikhel tan. Ipi kiti le nati hitam, ahin ti phat na chun, apau jong chun, ipi kilo ding hitam, umna theisan lah ahitapon, mun dang kakihol mai ngai ding ahitai. Hiche lai in mun hi ka otdoh jeng lou le upai kanei tapoi. Ipi hile sopi, tuchan geiya hi nagam a hi dukan kahin bol a, kahung khosah a, tuni chan a nangin jong kahsat kaboina a ijakai a neivet ahin. Lungset tah in tuchungin jong na in a chomkhat neilhunsah jeng uvin, ken jong akin thei lamin gam le in hin kingaito nange. Hiche kah sunga chun na in a chomkhat neilhunsah jeng uvin atin ahile, aman jong, akhoh poi, akhoh poi, kiphatlamna ding imacha aumpoi. Nakigot jou chan, nakisuhtup chan chu lungmong tah a naum thei u ahi, ahin ti phat na chun amaho jong chu akipah lheh jeng uvin. Hitichun chomkhat jouvin hiche in neipa jong chun gari khat hi angaitopeh in, amahon jong hiche nikho mama a chun athil keu, alo keu ho chu aga kitoldoh uvin, hiche lai mun chu ahin dalha tauvin ahi. Hichan a chun thusim akichai tai. Angai jouse henga kipa thu kahin seije. Thusim thah a ikilamto kit kahseuvin, ana damsel tauvin.